Hızlı gidiyorum. Zaten girişimde açtım biraz önce kamerada.
kamyon var. Kamyonların senesi geçti. Oğlum yürüsenize lan.
kendi kendine bağlandı herhalde, değil mi? Harbiden sen var mısın? Gözünü bağlamadı onu. Sandık telefonu değil. Yukarıda fileler vardı ya, onlar ne olduğunu bilen var mı diyor sordum.
Araya telsiz karıştı galiba. Ne bileyim, adamın biri matkap mı çalıştırdı, bir şey oldu. Niye, bizi ısırsınlar diye mi? Alo. İyi, ne olsun, motor üstündeyiz. Ne kağıdı? Yine geldi. İsmi ne? Abi Adecco yazanları almasanıza, 50 kere söyledim. Ha, Adecco bildiğiniz abi. Adecco Levent'te bir ofis. 4. Levent'te bir ofis. Bizle alakası yok onun. Abi adresi orayı veriyorlar da burası değil mi onun adresi? Adecco'nun muhasebesi de orada, insan kaynakları da orada. Adecco'nun çalışanı var bizim orada. Ama biz Adecco değiliz yani. Biz KVK'yız. KVK'ya gelmişse eyvallah. Ama Adecco'ya gelmişse biz almıyoruz onu. Ben geçen sefer de söyledim o salaklara, geçen geldiklerinde. Adres de verdim. Dedi ki biz götüremiyoruz. Dönüp dönüp bize getiriyorlar. Tamam. Hadi görüşürüz. Nasıldı yol? Güzel.